Po co zawodnikom MotoGP zrywki na kasku? Temat prosty i zapewne większości z Was znany, bo występuje również chociażby w formule. Do szyby kasku zawodnika przyczepiane jest od 2 do 4 plastikowych zrywek, zwanych tear-offs, które są odrywane w momencie, gdy wizjer ulegnie zabrudzeniu poprzez deszcz, kurz czy resztki gumy z toru. Prosty ruch ręką i oderwanie zabrudzonej zrywki pozwala więc zachować czysty wizjer przez cały wyścig, ale są sytuacje, gdy stwarza on niemałe kłopoty. Zdarzyło się, że taki kawałek plastiku dostał się pod opony przy starcie, czy wpadał we wlot powietrza motocykla innego zawodnika.